Добри дзень шицким. Мойо мено доктор Дарко Варґа, зоз Нового Орахова и Бачкей Тополї. Од оца Славка, чиї родичи були Шокиньово и Ходаково, и од мацери Лїляни, чия мац була Папуґова, а оцец Мадяр Варо. Закончел сом Факултет музичней уметносци у Беоґраду, а вецка мастер зоз клавира на Florida Atlantic University у Бока Ратону на Флориди и докторски студий клавира на Louisiana State University у Батон Ружу, Луизияни. Тренутно жиєм у West Palm Beachu и запошлєни сом як корепетитор на Florida Atlantic University. Док сом жил у Сербиї, часто сом грал на русинских манифестацийох у Соботици, у Керестуре и Новим Садзе и сотрудзовал зоз професорку Ирину Олеяр. То ми вельо раз помогло у рихтаню за змаганя, посебно за самопоузданє. И сцел бим и далєй предлужиц тото сотруднїцтво и дзечнє бим помогнул новим младим талантом на їх уметничней драги. Сцел бим пожадац щешлїви Дзень Руснацох шицким Руснацом у Сербиї и шицко найлєпше у новим 2022. року. Дзекуєм крашнє.